Acha nimshukuru Mungu Bwana we, alikonitoa ni mbali mbali we, mbali sana. Ilikuwa sioni nyuma sioni mbele, kichwani natembea na wasa mengi, hata kula yangu shida ugali tembele, vituko mazonge na makelele, kwangu yalikuwa hayaishi. Okotoki wanene koseki wanene, ule kwa nene lwa mami hayo, nase kwano nene nembina yane, bange buhaya mami hayo. Natoto lango natochi bala mziki kalama bukota na shikolo, ilelo Mungu wanipangisha higo jampagabani lolela. Nalena sababu ngingena, ejako numba welelo.